Karai Kasang a chyeju hte e, anhte chye ga laban nhtoi hta, kalang bai, rau sha hkrum zup let, nawku daw jau lu ai, ndai ahkying hpe anhte lu la ai. Dai hku na mung, mungga hpe e tawn tsun na, hkawhkang lu la majaw, grai hku chyeju dum ai, Karai Kasang a mying nsang hpe mung shakawn ai hku re ai. Daw lahkawng hku na tsun na re ai. Myit sha, mung madu, wa mung shachyen ya sai rai yang gaw, shana ya sai rai yang gaw, ngai mung, dai mi chyeju dum ga mung tsun ra sa. Shung na daw gaw chyeju dum ga rai na re gaw, May shata 12 kaw, ndai kaw e, IKBC nawku hpung masha ni hte e, ning rai hkrum zup nna, rau sha hpung de kanawn mazum lu ai, jawng hte seng nna nang kaw du wa ai, gara lam n nga hkra, woi lajang ya hku re, anhte hpung masha ni mung, kadai mung kadai kyin ai re nga, n hkrum byin ai nga nanhte shadu na re, kajang yang anhte hkrum na nanhte yawng a karum ningtum ai hpe ngai hkam la lu hku re. Yawng a malai, EC ni woi jasat na i, nang kaw e, Sara Maw San Awng, woi lit la kaman di na, dai kup tsup ai hku na, ngai hpe e, karum ya ai, ngu ai majaw, chyeju dum ai. 2012 kaw e, shawng nnan, ndai Indianapolis kaw du wa ai, IKBC nawku hpung ni hte e, kanawn mazum byin ai, dai shaloi e, nawku hpung a malai, shawng nnan ngai hpe e, shata kru hkawt rai nga, shata kru hkawt kaw e, shata masum ram rai na sai, sum jan pyi rai na sai, salang Achyu naw hte e, anhte kanu kana, hpai nang ja, kaning hkudum ta masha ni gaw, nawku hpung a malai, ngai hpe, dai gaw e shara jaw, malu masha hkum sumhpa ngai mahtang n lu sha she hte, ngai gaw manan e, lusha maga de gawng kya ai wa re hku rai nga. Dai gaw, nawku hpung a malai i, shanhte lit la di na, loi gaw n loi, masha langai hpe shata kaba lit la ai ngu gaw, ram ram n loi hku i, rai timung, hpung a gawng malai hku na, ndai Achyu, dinghku dum nta masha ni rai shakut, daw jau hpe hkam la lu sai. Ya ndai lang bai du ai shaloi gaw, salang Doi Li Wawm hte e, kanu kana, lu du, shanhte dum nta kaw e, kalum ai, shawng na daw hta gaw, shata mi jan ram gaw, Sara Maw San Awng dinghku kaw e, dai gaw, ngai hpe hkalum daw jau ai, Sarama Amai shadu ai mung sha, Sarama Amai gaw shi tsawmra mi, ndai, ngai yu yang YouTube online kaw na TOD ni mung tsawmra yang gaw, ngai gaw, ndai malu masha seng kaw na lusha, lusha zawn she nga ye. Sara Maw San Awng mung n rau ai lapran kaw na shi, lajang ya gaw, Jinghpaw mung de na sama wai nga i, tsawmra zu nga hkra na, shi shadu ya, ngai gaw n chye shadu, lusha n chye lajang ting, ra mu mu gaw gai chye na gai ta nga ra. Rai timung, dai ni galu kaba de, ngai gade mi, Myen hku nga ji mya ting, gai mu mai hku na, daw jaw ya majaw mung, gai chyeju kaba hku de. Dai ning rai na, hpang e gaw, salang Doi Li Wawm ni, kanu kana lu bu ni a dai ni ten hkra rai nga. Dai gaw, ma lahkawng hte tsawmra galu hkra na, wa rawng ai hku re. Hpa me ting, nta masha ni mung dai chye na ya let, tsawmra galu wa na zawn yang gawk de woi bang mat wa. Ram ram karum la ai majaw, ngai sa wa ai gaw, G-Min program, Sara Maw San Awng lung ai gaw, G-Min program ngu gaw, hpung up bungli daw mi hte rai na, lung ai. Dai wa mung, manu mana n dang na zawn nga hkra n kyin ai hku na mai galaw ai program rai nga. Dai na matu sa wa ai gaw re ai. Rai timung, Chyum jawng gaw galaw re ai majaw myit gaw myit ai. Teng kalang ta gaw gara hku n mai byin ai re mung chye ai. Lam shagu yak hkak ai lam nga re ai majaw, angwi she di na re ngu na myit taw nga ai rai ting, dai nang gaw Sara Maw San Awng hte rau kalang sa hkrum ai shaloi gaw, jawng kaw na ni mung PhD mai ai mahkrun lam hpe e tsun yang, Sara Maw San Awng mung n-gun mi ai lu nga, n-gun jaw, ning re ai hkawhkang hkaw ya nga n galaw yang gaw, gara hku di na, ngai mung grai myit yak mat ai hku rai nga, Myit gaw myit ai, di min hpe shangut mat wa na she, angwi kap na ngu rai nga, kap ang yang dai shaloi she kap na, hpa majaw nga yang, ngai gaw junglung na asak aprat n rai mat sai. Ndai anhte zawn re ai ni junglung ai ni gaw, ram ram dingbai dingna byin ai. Daw mi ram hte shakut taw sha rai sai. Asak naw ram ai shaloi na, hpring tsup hte shakut ai n re ai majaw, galoi mung dai jam jau. Dai majaw, ndai ame lun namsi ngu ga i, ame lun namsi gaw gara mung, mu lai sai kaw na gaw mu na lam nawng n nga. Dai majaw, dai wa gaw myit rawt hkra gaw n rai timung, sara mung sawt mung grai jak sharawt ya yang gaw, ngai mung, ndai Karai Kasang kaw na nsen rai na sai, ngu na, grai kyu hpyi myit dawdan nna, PhD program de bai shawk bang mat wa, ten kadun gaw. Dangbyin na hku mung sawn hkra gaw n re, rai timung, n kam timung, ra sai ngu na, galaw byin ai. Rai timung, ya yu yang gaw, Karai Kasang gaw dai hku hkyen ai ga rai nga, yang gaw, PhD ngu mung, manang ni gaw grai yak na shawk ga nga, ngai gaw grai loi ai ngu gaw n tsun timung, jahkring mi nga hte, uki rai mat wa. Ya, myi hprap myi zawn nga yang, mani na lang gaw di min lung, ya nta lang gaw PhD bai lung na, PhD ngang gaw, shi gaw htam lahkawng bai rai mat sai. Laika galaw ra lam mung htam lahkawng rai yang gaw, grai n kam ai sha, nsing kata gaw, wa pru shup ai nga gaw hku ang sai ga rai sai. Rai timung, ngai mung, Karai Kasang hte mung challenge shaga da gaw sai. Ngai kam na galaw n re ai, n kam ting, ra sam sai, ngu ai, anhte Jinghpaw mungkan gaw PhD galaw ai masha wa, kaga political singdan maga de, chyum hpaji maga de pyi kadai n kam galaw. Hpa majaw nga galaw ngut na mung, hpa mung, bungli n byin ai re chye ai majaw. Jinghpaw mung de wa yang shawng gaw, dai wa hpe shawng, sanat shading ai rai nga, ndai wa hkrit ra sai, ndai wa tsawmra majaw wa sai re majaw, gara hku bawnu lajang sana kun nga, dai wa hpe shawng shingte rai nga, bungli galaw grai yak. Ndai jawng nau n lung yang bungli galaw grai pyaw. Yang maren maren nang grai. Dai majaw, n kam ting galaw ai. Sara manang langai mi gaw, ngai hpe tsun ai, "Ta nang gaw, n kam ai, n kam ai hkrai nga na galaw taw nga le." Chyum jawng kaw na sara manang ni mung tsun ai, "Nang gaw n kam ai she nga chyum jawng kaw galaw 10 ning jan wa nga." Ngai shanhte hpe tsun dan ai, "Ngai Chyum laika hpe hkaja ai shani kaw na, ngai gaw Chyum laika hpe madung dat na hkaja na, ngai hkawn mat wa ai shani kaw na, ngai dai mu mat ai." Anhte ngai laika pyi shale hkra, kam di na galaw gaw tinang na matu re, atsawm myit yu. Sasana bungli mi rai, hpa rai rai, ngai kam sai nga sai kaw na dai ni na matu rai sai. Masha gaw n kam yang, n kai yang hpa n kam ai. Kai yang sha kam ai re matu. Anhte ngai gaw galoi mung dinglik yu, ngai kam sai, kam sai kaw na dai an di ai sai. Dai gaw manghkang ai sai. Dai Karai Kasang hte seng na matu gaw dai mi yak wa sai. N kam ai, n kam ai ngu gaw, n kai sai ga rai nga. Ndai gaw yak gaw yak sai. N kam ting tsun, n kam ting galaw, n kam ting sa ngu dai rai nga. Shaloi gaw, n kam ting galaw ai ngu gaw, kaning chye di ta? Karai bungli ngu dai rai sai. Nkau mi gaw, tsun ma ai, America du grai pyaw nga. Ngai gaw tatut ram ram galaw lai wa ga ra nga. Dai mi hpyi hpyi re na masha ni jawng lung ai hte nbung hkra n lung ai. Ngai gaw nta gaw, family life hpe grai ra ai. Kaja wa ngai na myit gaw dai re ai. Dai ni ten du hkra manam tai hkawm ra ai. Nkau mi gaw yawng grai pyaw zawn shadu e. O kaw sha hkawm de, kaw sha hkawm. Hpa mung n kam sha, hpa mung n kam mat sai. Sa hkawm mung n kam mat sai. America mung gara du timung maren sha re ai. System ma maren, hpa mung maren dem jaw, hpa mung n kam du mat ai. O, Australia du shaloi, mau na kun, hpa mau na lam n nga, ndai hte maren sha re ai. System Europe, Western sha ni maren sha hka sha gaw i. Dai ni ten hkra, dinghku hte atsawm lu nga na matu n loi. Ngai tsawmra shanang nna, lai wa sai, shaning ni kaw e, nta kaw nga, family hte nga, chyawm machyi wa, tsi lung chyawm lung ra wa, mau nan ai na, ndai Yona ga baw de hte gale wa, dinghku hte nga, ma ni hte nga, kai, myit pyaw ai, myit lum ai ngu na nga n byin. Hkristan a asak hkrung lam, Karai Kasang a magam bungli hta e tsap sai, 17 ning kaw na, ga shaka la kau sai wa rai yang gaw, yak mat ai ga rai nga, yang gaw, tinang myit ra hku n mai nga, dai ni de lu hkra manam tai hkawm ra. Mungkan ga ntsa gaw, malet nhkrang manam tai hkawm ai ngu ai ni gaw, IDP ni hte maren sha re ai. Maren sha re ai. Htinghput htingra, senta shara n nga shi masha langai na myit gaw, galoi mung sati baw n byin. Rai yak ai. Ya ngai gaw, dai hku na, kalang lang chyawm gaw, kasa Pawlu a nu hkrut hku na myit la na hta n-gun la ai. Kasa Pawlu mung tsawmra wa hkawm ai re majaw, ngai mung wa hkawm ai ngu hku. Gara gaw ru di na nga ngu mi, n nga ngu hku na i. Tinang kam ai n rai timung, Karai Kasang a magam bungli ngang gaw hkawm ra nga, sa ra nga, ya na zawn ai PhD ngai chye ai ndai hpe, ngai chye lam de i, ndai galaw sai kaw na gaw, ndai de shawng dyen bang mat wa na, ngai chye. Anhte ya ndai lang na, class sa la na, bat mi sa la na matu, ya hte kaw na jaw ai laika buk, masum mali re, mali du hkra re, masum gaw, n hti n mai. Ngai hti dat yang, ndai sinna ni a philosophy shanhte a, garai masa shanhte a, ngai hte grai tsan ai re. Hti na ngut ai n rai nga, English sentence gaw chye na ting, hpa ngu mayu n chye na hkraw. Myit hkai myit yang, ndai de htet wa, ndai de htet wa, ndai yu. Na yang dung ra sai. Aten na na dung ai, ngai mungkan ga ntsa hkrit dik ai gaw dai kau ai. Hpa majaw nga yang, anhte sara kaba ni nau dung ai majaw chyau kat hkra, hkam ja lam yawng hkra wa, jawng ma ngut, hkumhkrang ma yawng hkala la na wa. Dai, kamai ting Karai Kasang nye daram gaw n zingri na re, ngu na na. Gara gaw hpau doi li wa myen kaw nga ai, gawk kaw, i, lichin hkan galaw. Gaw, Asha jawng ai kaw lung ai sara nang hte hkrum yang, nang hte ngai maren sha re ai. Mungdan mying hte nbung ting ngai mung gawk kaw rawng di na, laika hte manang tai tai hang nga taw nga, nang mung dai hku sha re. Mying hte nbung ting galaw ai pungsan ngai sha re gaw, kaga nhte hkrum na lam n nga. Maga mi hku tsun ga ngang ram ram zingri zingrat hkrum ai zawn gaw re. Rai timung, ngai gaw hpa baw sha myit la i nga, ngai jawng lung ai n rai sai, gaw i. Ngai lai wa sai hpe ba tsun ai i, sara hkan nau tsun ai ga hpe rai n-gun la. An hkau ni gaw jawng lung ai ngu myit yang gaw, myit hkyi lit i lam re, Karai Kasang a sasana bungli galaw nga ai, laika buk hte i, ga shaga na, sasana bungli galaw nga ai, ngu yang e myit re, ai wan nga i, ndai hku madang du hkra, tsawra ai hpung sha nu wa ni hte ning re, nga lu ai nanhte a karum ai lam amyu myu hpe, masha ngu gaw, ndai love gift jaw yang hta karum ai n rai nga. Hkawm di na sha ngai mung, tsawmra ni lungli gaw n hkam sha mat ai. Family life ni hte rau ing nga yang gaw, i, anhte ngai hkau ai ni hpe gaw tsun ai, nanhte manam tai hkawm yang grau chye na na myit dai, ngu. Yu yang gaw grai pyaw zawn san ai, grai yak ai re. Manam tai hkawm ai prat ngu gaw hkum ra dam, Karai Kasang sha-ang yang chyum kaning chye di ai, i. Dai ni ten du hkra ngai on the road rai taw. Masha ngai hte ngai hpe Karai Kasang jai lang ai amyu myu, rai timung jai lang ai dai hpe manu shadan chye na hkra ra. Karai Kasang a chyeju hte nanhte a karum la hpe hkam la lu ai. Myit sha ntau zaw roi shana na nkau mi gaw bai mau na i, ya gara hku rai wa sai gawn nga. Karai Kasang a bungli ngu gaw, madu myit hte galaw ra. Ya nanhte tsawra ai nu wa ni hpe mung, kachyi mi gaw ngai, lai mi, chye na shut ai lam nga yang mung, i, lai mi tawngban let nanhte mung tsun dan mayu ai. Ngai gaw IKBC gaw hte seng na gaw, madu myit hku sha myit hta rawng ai. Maga mi gaw ngai KBC hpung sara re ai, dai majaw, KBC hte seng ai, hpung masha hte seng ai, hpung hte seng ai gaw, ngai hte seng ai. Madu sha mayu n rai, madu myit hte. Dai majaw ngai tsun ai ni gaw, kalang lang gaw, tsawmra ra tawt na tsun ai zawn rai na re ai. Rai timung, langai mung ngai kai na matu n lawm ai. Dai majaw ngai mung myit hta san sha. Nkau mi chyawm gaw chye na yak sa ai. Rai timung, hpa majaw nga, ndai gaw, Yesu Hkristu hta gawde da nawku hpung re ai majaw, ngai n tsun yang mahtang, ngai hka kap, ngai hka kap yang, nye dinghku tut na. Hpa majaw, Chyum laika kaw nan lawm ai. Galaw ai hpe kabu gara let galaw, n rai yang tinang dinghku hkra. Jeyang ai pyi naw, sara ni shawng jeyang matut na hkang nga gaw e, Yaku laika wa shadu gaw. Dai majaw, nang kaw e madu myit hte ngai tsun shaga ai, shang lawm ai, nkau mi, lai mi myit yak nga re ngu. Manam zawn mung n rai re, amyu myu re na, chye na yak nga i, n re ai, makam masham lam hta, jasam ning n nga, yawng hkra madu myit hku galaw ra, lani mi mung lani mi madu myit hku galaw ra ai. Yesu mung 3 ning sha nga de, 3 ning madu myit hku galaw ai. Dai majaw ngai shang lawm ai gaw e, nanhte ni, nkau mi chye na shut ai nga yang mung, nanhte tungban ai, ahkyak gaw, Karai Kasang a nawku hpung ndai gaw n mai hte, Karai Kasang a mying ningsang hta kalang gaw de da nawku hpung gaw, majoi joi hte ai gaw n re ai. Dai majaw, ngai mung ngai dang lu ai made, shadum ai, sharai ai, anhte sara shada mung sharai hkat ai, nanhte n chye ai she le, anhte shada mung sharai hkat ai, galoi mung nga. Dai hte maren, hpung masha ni hte sara ni sharai hkat ai nga ai, hpung masha shada sharai hkat ai, law law, ahkyak gaw, Hkristu a hkumhkrang grin nga na, dai gaw, mungkan a nhtoi tai na, matu nga na, Chyum laika gaw tsun da. Dai lam ni a majaw mung, rai nga ai, ngu. Ya, Washington de e sa wa ai gaw, ndai hkau yaw zim ni, hkau zau du ni, nanhte du majaw ngai u de sa ngu hku gaw n re. Malai hku da wa kapa ngu hku gaw n re. Lai wa sai shata hkawng grup yin ram shata mi jan i. Dai gaw, ngai gaw sa wa ai kaw na ngai gaw, gara hku rai timung, sasana bungli, hpung hte seng na wa ngai ginrun na galaw ra sai ngu hpe ngai chye ai. Amerika ga gaw sara yawng shi shi nga mat yang gaw ngai n ra sai. Shaloi ngai kam ai hku mai ka hkawm sai. Woi ngai 2012 kaw du yang, ngai myit da gaw myu mi hte rai. Ngai myit da gaw ngai nang kaw e bat hkawng du ngut na, pyen hkawm na, Ramo Sawng ni nga hkan e wam hkawm, dai hkan e pyen hkawm, yu hkawm, ngai yu hkawm yu music hte seng ai ni ngai kayin hkawm na ngu myit ai. Rai timung, ngai myit ai gaw langai, bai byin ai gaw rock and roll dance gaw, ngai mung hkan rock nang ra mat wa ai. Karai Kasang a magam bungli ngu hpe gaw, anhte tak sawn ai hte n lu ai. Ra gaw, jai lang hkam ra kaning n chye di ai. Dai hku rai nga. Dai majaw ya mung, ngai gaw hpung hte seng na, ra hku ting, rum ra shang lawm ra na re. Hpung masha ni mung makam masham myit hte, Karai Kasang hpe tsawra ai hte, nawku hpung kaw shakut nga ai yang gaw, sara ni gaw, guideline jaw ra ai lit nga. Chyum jawng ni atsawm lung nna, chyum hpaji hkaja da ni gaw guideline jaw ra, sara ni a lit mung nga. Shaloi gaw, Texas ni shawng kahte wa ma. Shanhte mung tsawmra mi, sara gumsan hkai n jin n dang rai ma sa mai. Texas ni shawng kahte wa shaloi gaw ngai mung, tsawmra gaw yak ai. Ya ndai rai sai i, ndai shi i, Karai Kasang gaw dai hku rai sai i, ngai hpe dai hku sha-a ai, dai myit yak ai. Dai gaw hpang e, tsawmra myit ung ang shup ai lam ni ten nga ai, rai timung, rai na sai i, maga ga hku yawng jahkum yu na shanhte hpe ga jaw dat ai. Texas ni hpe, mai byin ai, nanhte hpe mai karum ya ai lam nga ai, ngu na, ga jaw dat ai shaloi she Washington ni bai hpraw. Washington ni hpe bai n mai ngu sa, Texas de gaw chye sa, o de hpung masha htinggaw 10 jan ram sha nga gaw, ngang kam sa bai rai mat a bai rai, yak sa, shata masum ram, ngu, sara nang nga shaloi naw sa karum ya de bai nga, kaning n chye di sa. Hkawt hkawm ai bungli ngu gaw, yup ra hkawt ai bungli ram n kam ai n nga. N kam ai hpe shakut ra ai prat mung, ndai mung daw jau lam rai nga. Washington de gade shung na gara hku re gaw, hkau yaw zip ni gaw chye, ngai n chye. Rai ting, yup ra kalang bai htawt na, u gaw, ya nang gaw hkau doi li wa myan, lu lu shadu ya ai lusha, tsawmra sha man wa sai ngu ya bai htawt mat na hku, ya le ya bai kalang bai. Ngai gaw, hello testing hkrai rai mat na hku rai. Ya hku mi dang Karai Kasang gaw dai hku, testing ti na sakse hkam na matu rai sai ga rai nga. Dai hku na byin ai, dai majaw ya, dai na maga gaw jawng kaw, 5 ya rai nga. Yu bai hte nga, dai na hte nga, 9 ya rai nga. Ya gaw, da bau re majaw, rawt ai pyi hkying 5 gaw rawt ga na myit hta e, sara mu sa mung shana hta re ya. Kaning n chye di, Hkristu a marang e, zingri zingrat hkam ra na hku rai sai. Dai ngut ai hpang gaw, nang gaw, laban langai gaw naw lu lawm na nhten. Lu lawm ngut ai hpang gaw, Washington ni gaw e, shanhte gaw e, sa karum na re. Dai gaw shanhte gaw November 3 ram du hkra rai wa nhteng, dai ngut ai hpang gaw, Texas de bai sa krum na, gara de naw krum ra na re n chye i, galoi mung stand by di na nga taw ra na, Arizona ni shaga dai de mung ready hkyen na na htum chye rai nga i. Karai Kasang a magam bungli ngu ai hte seng na hpe e, nanhte tsawra ai hpunau ni, nanhte mung ngai hpe e, daw shan mi hku na karum nga myit dai, ngu na i chyeju dum ga, tsun yu lam re ngu, ya gaw, daw lahkawng hku na mungga de e, anhte sa wa ga. Ga baw hpe e, mungga nli hta gaw gap ai nawku hpung ngu na, ga baw hpe jaw da ai. Ya, mungga nli ngu tsun ai shaloi gaw, anhte maga mi hku Chyum laika mung mungga re ai, ka da ai mungga rai sai. Masha hkum hku tsun ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu rai sai. Ya, anhte madung dat ai gaw, Chyum laika mung Yesu Hkristu hte seng na hpe e grai jahpaw jahprang da ai. Dai majaw, maga mi hku tsun ga yang gaw, Yesu Hkristu hta e gawde da ai nawku hpung ngu na i, maga mi mung tsun mayu lam re. Chyum laika 1 Petru, daw kaba 1, kaji 23 hpe e, nang kaw e program kaw mung anhte mu na re. Kalang bai n-gun la e shadum mayu lam re. Nanhte gaw hten mat chye ai nli hta na n rai, hten mat n chye ai Karai Kasang a ahkrung nga ai hte anga nga ai mungga nli hta bai shangai wa lu manit dai. Dai ni mungkan, anhte ndai sinna mungkan kaw grau na re i, Asha de gaw daram nau n re. Sinna mungkan kaw e, anhte chye ai mega church ni, nawku hpung kaba shingjawng ai lam ni law law nga. Shingjawng hkra gaw n rai tim galaw let di mat wa gaw rai nga. Ya ngai lung ai chyum jawng gaw Lutheran ni rai nga. Lutheran shanhte ni hkam la ai gaw, ndai zawn e mega church, masha ngai hte ngai na, denomination ngai hte ngai na n bung ai lam rai nga. Ya na zawn e anhte ndai hku re, mahkawn shakawn ai hpa ni hpe gaw, shanhte gaw, ndai gaw, abo kuna business maga de man yawng ai, nga tsun ai. Mega church masha shalaw hkam jawng nga, chyaw nya shang nna, chyaw nya di na masha hpe di na maga de lau la, ndai manu mana business, Chyum laika gaw, Martin Luther e, dai hku n sharin ai. Mungga gaw mungga hku rai ra, shanhte gaw dai hku rai nga. Shanhte na daw mung jaw ai lam ni anhte sharin la na lam ni law law nga. Kalala anhte mung tsi poi e san san rai nga. Nawku hpung gaw de wa lam ni mung e, masha law shingjawng poi yang hpe nang gade ram du hkra ngang anhte buga de gaw me du hkra galaw wa e. Na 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 re mi shapraw lang gaw, nawku jawng gap na matu me madang du hkra e, grai met lawm amyu myu hte, ndai gaw business re nga e. Anhte myit yu hpa, sharin la hpa lam ni kaw na langai gaw rai nga. Ndai zawn re na, anhte nawku hpung ni law law ning re sa wa ai. Ya de ngai hti nga ai laika gaw, ngai shawoi dai gaw, n hti byin ra, ya na professor ni jaw ai laika textbook ni gaw, anhte n chye tam la gaw, shanhte ram ram, shanhte hkaja da nna akyang laika buk ni hpe jaw ai rai nga. Dai kaw na laika buk langai mi gaw, ngai hti mat wa yu yang, hpa baw de chye ngai i nga, ndai Western, America nga i Western culture hte seng nna, Western mungdan ni a gaw de ai lam hte seng nna dinglun ai laika buk rai nga, ram ram mying kaba laika buk rai nga, shi shingdu kaw hti yu yang ram ram mying kaba. The Francis Schaeffer nga wa na re. Shi gaw hpa baw i nga, ndai The Rise and Decline of Western Culture and Thought nga wa. Ngai dai kaw hti mat wa shaloi ram ram mau mat. Shanhte hpa baw hpe hpawng madun wa sai i nga. Dai ni Western e, ndai America Western ni a makam masham, mungdan hpe gaw de ai lam, masha asak hkrung lam ni gaw, secular jasat ni, secular culture ni, grai ka-up shang mat wa lam hpe, kaya kan shin ni nawku hpung ni n dum ai da, shanhte gaw dai ran ya nga. Gara gara hku re na, gara hku shang wa, labau gawn ai shaloi gaw, taw, Roma prat kaw na, Western culture labau hpe gawn di na, gara daw ni gara hku, myit sagawn sa wa gaw gara hku shang wa ai. Tatut asak hkrung lam anhte a arawn alai, ethic nga ya, gara hku shang wa ai lam hpe, shanhte gaw jahpaw jahprang dan na, grai madun da nga ai. humanism ngu ai, shinggyim masha hpe madung dat ai hpung lailen ni maga de sa mat wa zawn re ni byin wa. Dai majaw, nawku hpung ni law law wa npawt hkridun hpe e shamat mat ai. Ya ya byin nga ai hpe e madung dat na yu ai, galaw sa mat wa re majaw, kaja wa tinang a npawt hkridun gara hku re ai, nli tum hpe malap mat ai. Dum nga let mung re ai, kaga lam ni kaw n-gun dat ai majaw mung rai na. Dai majaw nawku hpung ni hpa majaw decline byin wa ai, Western culture ni decline byin wa, jahtum hpa baw du hkra tsun wa i nga. Bin Laden wa hpa majaw, shi hte seng ai ni hpa majaw dai ram, Western ni hpe n yu wa, dai hpa shanhte sawk ai. Shanhte yin la nga, anhte mung hpyi sha ai lam lawm sai. Hpyi sha ai lam lawm sai. Shanhte a jaga gaw n yu na lam n nga ai. Hpa majaw nga yang, dai gaw shanhte quotation jaw da gaw, shi quotation jaw da gaw lawm nga. Bin Laden wa, ndai zawn de, hpa majaw achyang hpet ai hpe galaw ai, mazut dik ai hpe galaw ai ngu gaw, ndai gaw dip rip hkrum ai, roi sha hkrum ai ni a lu lam re. Dai hku galaw, dai hku sha n yang gaw, ayan dip madat ai majaw, mungkan ga ntsa gaw, grai yak ai lam ni byin wa, shaloi shanhte grai myit yu wa, shaloi shanhte a foundation ngu ai ru npawt hpe gawn wa hku re. Dai ni, anhte nawku hpung ni hta e, ya ndai 1 Petru, daw ba 1 kaji 23 gaw, anhte hpe shadum da ai, kasa Petru gaw anhte hpe shadum da ai. Anhte gaw kaning re ai nli kaw na ta? Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai anhte ni gaw, n hten n mat ai nli kaw na ni rai nga ga ai, ngu hpe n mai malap ai. Shaloi anhte a asak hkrung lam ni, anhte a myit ai lam ni mung bai ga shaga wa sa. Ndai hpe anhte ran ra mat sa. Dai ni nang kaw sha n re, anhte kanu mungdan de rai timung, dai ni grai kayawng mat sai. Anhte KBC makam kaw i maram dat yu yang, kabu hpa lam ni nga ai zawn, i myit rawt na lam ni nga ai zawn, yawn hpa lam ni grai law mat sai. Reform galaw ra lam ni grai law mat ai. Hpa majaw i nga yang, woi awn ai ni kaw e, dum nga ninglen mung mi ai hta tsun ai hte maren, Western ni a mabyin hpa, dum nga ninglen mung rai na, n dum ai a majaw mung rai na, i, n hten n mat chye, nli a, i, masa maga de, i, dai asak hkrung lam maga de n lu byin mat ai. Hten mat chye ai makau lu byin na mahkra hpe anhte chyup la gaw, dai hpe anhte kayin la na, tinang na jaw ai hku galaw la gaw, Chyum laika hku tsun ga nga yang, Israela masha ni, Hkanan amyu masha ni hte shanhte kanawn mazum wa ai shaloi gaw, gade a madang du hkra du ai nga, shanhte kasha sat nawng ai du hkra byin wa, kasha sat nawng ai hpe shanhte gaw shut ai hku n mu ai. Grai chyoi pra ai hte, Karai Kasang hpe, Yehowa hpe e nawng jau ai, hkungga kaw na pyi naw, kasha sat nawng ai, dai kasha sat nawng ai htunghking gaw makau grup yin kaw na ni rai nga, tinang na makau grup yin kaw na ni galaw dan sai gaw, galaw dan yang dai she reng dik ai, i, myit sawn shapraw lam amyu myu reng hta rai nga, i, dai gaw hkan nang mat. Shaloi gaw, tinang na kasha hpe pyi naw sat nawng nna, Yehowa hpe hkungga nawng ai madang du ai, myihtoi ni grai ndai hpe, i, daru sharin ai lam ni nga. Dai ni anhte nang ndai mungkan kaw rai timung, ndai lam kaw byin nga re. Ya ga shadawn, ngai langai mi yu maram ai shadawn gaw, ya anhte nang gaw refugee hku na du wa ai, America ga du wa ai, American mungchying masha hku na anhte nga pra wa ai. Shaloi, anhte ni gaw, America ga hpa majaw du ai ngu hpe, anhte ni n myit ai law law nga na n hten. Nkau mi myit ai ni gaw, America ga kumhpaw lu na matu myit yang myit na re. Shing rai nkau mi gaw, lama ma, tinang myit nawn ai hte myit ra ai lam lama mi nga na n hten. America ga na i gara hku hkyik ai lam, gara hku hpa nga ni rai na n hten. Ngai America ga kaw du wa shaloi, sa wa na re shaloi hte du ai shaloi na ngai maram ai. America ga gaw, America ga du ai gaw hpa baw a matu ta? Dai ni tsawra nu wa ni mung ndai hpe myit ra na re. Amerika ga kaw na mai kaja ai kasi ningli hpe anhte sharin la na matu re. Anhte Myen mungdan kaw sha nga yang, anhte n lu sharin la lam ni hpe, ndai mungdan kaba kaw anhte sharin la na matu re. Shaloi anhte gaw sharin la nga shaloi gaw, Hollywood ni madun ai zawn re ni, Tom Cruise ni zawn re madun ai hpe hkan yu la, shan hpraw ni nkau mi lam hkan e abe hkawm ai ni hpe yu di na, anhte sharin la na matu n re. Shan hpraw shagu American shadu re gaw, anhte grai yak ai bungli i? Shanhte gaw tara hkan ai dai. Tara hkan ai hte mungkan hpe up ai, ga shadawn langai hpe tsun ai i? Grai si kan nga, si sanit nga hte tara hkan ai hte, shanhte galoi mung tsun ai, constitutional nga galoi mung tsun ai. Atsawm sha tinang jahkrat ai tara hpe atsawm sha hkan nang ai, hkan sa ai. Grai pri nem ai hku, chyoi chye tup re ai mungdan re ai, hpa majaw garu gara n byin ai. Anhte gaw chyoi chye pyi chyi sha naw nga ai majaw, garu gara nga law hte sheng ai. Anhte a du wa lam, nang kaw sharin la mai ai lam ngu gaw, ja gumhpraw lam ni n re ai. Magam bungli ni ngu mung daw chyen hte rai na, ahkyak gaw American myit jasat ngu hpa baw ta gaw anhte sharin la na. American citizen gaw tai mat wa, American myit jasat gaw nye, Myen mung, dai Myen myit, Jinghpaw myit, aman akan nga sa kata ngut sai. Shadu gaw yak sa, ya ndai gaw kasa Petru, anhte hpe shadum ai lam dai re. Madu Yesu Hkristu hta e, nli ndai hta e, anhte gaw de ai nga na, kaja wa anhte a nawku daw jau wa, anhte a makam sham asak hkrung lam wa gaw, shinggan na masa lam ni hku na anhte hkrung taw nga yang, dai nli dai gaw, n hten n mat chye ai nli kaw na zawn n rai mat sai. Shaloi gaw anhte gaw yubak mara ngu dai rai nga, hten mat n chye ai nli hpe hten hkra galaw ai ni rai mat wa na re. Kaja wa anhte dai ni ndai madang du ai gaw, ndai zawn rai na, Hkristan asak hkrung lam hta nga lu gaw, hten mat n chye ai kaji kawa ni, hten mat n chye ai nli kaw e, woi, anhte hpe shabyin da ai. Dai nli hpe anhte gaw jaw ang ai hku na anhte woi madun sa re, lam ni law law nga, anhte myit yu na lam ni law law nga ai, rai timung, aten gadun hta re majaw ngai, dai wa guji guyang n tsun sai. Ndai hpe e mahta na, dai ni anhte nawku hpung hpe e, anhte myit sa wa ra re. Dai ni nawku hpung ngu gaw, masha amyu myu re ai, myit jasat amyu myu re ai, arawn alai amyu myu re ai, mahkawng ai shara re. Nawku hpung ngu gaw, shinggan na hte pyi tsep kawp n bung ai. Ga shadawn hpe ngai galoi mung shadum nna tsun tsun ai. Madu myit hku she sa ai. Position appointment ngu gaw, dai gaw nambat masum mali manga de. Position appointment hku na she bungli chye galaw sai nga yang, anhte gaw ram ram shinggan na htung ram ram anhte gaw chyum sai ga re. Shaloi anhte gaw hten mat chye ai nli kaw na tsawmra hkoi la sai. Dai gaw anhte galaw sai kaw na gaw, dai hkrang hku galaw ai ni galoi myit man n dik ai, galoi mung, tinang na conflict hte tinang ga re. Hten mat n chye nli ndai kaw e, sak hkrung na galaw ai ni gaw, yu dat yang, kasa ni sape ni a pra gaw, grai zingri zingrat hkrum ai zawn re, grai myit pyaw myit dik ai. Kabu gara let sha re. Sa du, Yesu mung tsun da i? Hkum shan sha sat lu hpe, hpa hkum hkrit? Na a kraw kata myit asak e, htani htana hte seng ai hpe n sat lu ai ni hpe, hpa n hkrit ai? Yesu anhte hpe shadum da. Dai ni nawku hpung ga gaw de lam gaw ndai re, masha law n law hte wan n seng ai. Makam masham gade kaba law nga chyaw nya sham hkawm ai baw man n re ai. Ngai gade lu galaw ai nga na, anhte grang dakrat nga tsun na lam n nga, pyi n mai chye ai. Tinang galaw dat ai hpe chye pyi n chye sha htaw de asi si mat wa. Dai majaw anhte gaw nli tum hte ga shadawn jaw da. Nli tum gaw ga gaw lup kau ai. Dai nli tum a lam kadai n myit ai. Anhte gaw tu wa ai, pu wa ai, si wa hpe she anhte tsun ai. Rai timung, kaja wa Karai Kasang kaw na machye machyang hpaji chye ai ni gaw, htaw ru npawt hpe she, masha langai hpe lama ma hku na dawdan na jeyang na rai timung, shi a ru npawt hpe she yu ai. Ngai ga shadawn law law tsun ga, ngai mung grai ra ai, ga shadawn re ai. Nang kaw mung tsun ga sai kun gaw ngai n chye ai. Mabyin langai mi, oh, ya na zawn e ndai myu ba e Wanleng, myu pat hte ndai Wanleng jawn ai shara mi gaw, dai gaw, Wanleng gaw hpaw re shaloi, shan wa ni, marai mali kun, masum kun rai sai, ngai mung nau matsing sai, ye laika hti, laika gaw she hti la ni, shan wa ni, dai gaw shang wa ai. Wa hpe yu yang gaw, myi man gaw grai n tsawm, kum na lami, myit daw ai zawn re na, shang wa ai, kasha ni hte na, dai Wanleng kata gaw shang wa ai. Dai gaw man ai shara gaw, kawa ngu na wa gaw, dai gaw htit, dai gaw htit re kaw na gaw kasha ni hpe, hpa yu ai lam mung n nga sai. Kasha ni gaw dai gaw, oh, kagat hkawm de, kagat hkawm manang ni, laika hti taw ni hkan mung wa ahtu ya, wa hkra ya na, dai makau kaw na jawn taw nga, Wanleng jawn ai ni gaw grai pawt mayu. She, ning na mai kawa ndai gaw, kasha mung lit nna sha shaprang da. Dai laika ka ai sara wa mung dai gaw lawm nga. Rai timung, shi gaw aru yu ai. Wora kawa hpe yu yang gaw, nga baw sha kum nna, rai gaw, ndai lama mi gaw rai na re. Mabyin chyawm gaw, n pyaw n ngawn ai lam gaw rai sai. Rai timung, hpa baw kun? Hpang e, dai wa hpe, dai laika ka sara wa gaw wa san ai. Ya nang gara hku, i gara hku da, nang a yaw myit n pyaw zawn re nga ai, hpa baw byin ai ta? Shaloi shi tsun ai. Ye, an wa ni na kanu shamat kaw na, ya sha, an wa na kanu n nga mat ai, si lung gaw, dai majaw, ngai mung grai myit daw mat na, ma ni mung, grai matsan dum nna, lut lut lat lat rai u ga, ngu hku rai nga i, kanu shamat kau sai de majaw, kalang ta byin taw nga mabyin opposite, judge n mai galaw, ru n-gawt hpe n chye sha, majoi joi, anhte judge n mai. Dai majaw Yesu gaw shaloi nan, hkum jeyang hkat mu, anhte gaw grai kam jeyang ngu wa ai. Nawku hpung langai a sa wa ai gaw, ndai ni grai ahkyak ai hku re. Yawhan kabu gara shiga laika daw ba 17, ndai gaw, sape ni hpe Yesu akyu hpyi ya let, shanhte a matu akyu hpyi ya ga rai nga. Anhte chyum laika gaw Yesu sharin ya akyu hpyi ga, anhte chye gaw langai re, rai timung, chyum ninghkring ni sawk ai hku rai gaw lahkawng rai nga, ya ndai Yawhan 17 ma rai nga. Ama Yesu sharin ya akyu hpyi ga rai sai. Sape ni hte seng na, ndai gaw e, Yawhan 17 kaji 14 kaw na, 19 du hkra, anhte hti yang, anhte mu na re. Anhte nta gaw bai, anhte hti la ga. Ndai gaw ngai langai mi hpe ngai hti mayu ai. Kaji 14 hta, na a mungga ngai shanhte hpe jaw da mase ai. Ngai gaw mungkan ga na n rai nngai hte maren, ndai ni mung mungkan ga na n rai ma ai majaw, mungkan masha ni shanhte hpe n dawng nga ma ai. Kaji 15 gaw matut hti yang, ndai sape ni hpe hkawt la na matu, hpyi ai n re ai. N shawk n kap ai hta na, shanhte hpe makawp maga na matu she hpyi ai, nga i. Dai majaw, ndai Yawhan kabu gara shiga laika wa Yesu akyu hpyi ya, sape ni a. Sape ni ngu dai ni na hku nga anhte gaw nawku hpung ngu ga. Gara hku matut na, mungkan ntsa kaw e sa wa na, n di wa n bung taw nga. Western culture, Western myu sha ni a, shanhte a, dai ni dingdun ai lam ndai rai nga. N di tum n bung ai. Anhte ni ndai Western mungdan hpe amyu sha gup de sa wa gaw, anhte a npawt hkridum gaw dai n re ngu hpe shanhte dingdaw dan ai. Dai ni scientific hku na grai sa wa na ndai hkum shadu. Anhte a n htum n wai e, n hkyen chye ai, n di kaw na re ngu hpe shadum ai hpa. Dai ni sape ni hpe mungkan ga na n re ai. Dai ni anhte ni hpe ma dai shadum nga ai. Nawku hpung ni hpe e dai shadum ai. Anhte ndai mungkan ga na hte bung pre hkra nga shakut na matu n re ai. Galoi mung ndai hpe anhte myit dum mai hku re. Shaloi, Mahte 11 gaw e, Ndai hpe rau sang lang ai hku na anhte bai mai shaleng ai hku. Rai sa, n htum, n hten chye ai nli kaw na ni gaw, kaning re bungli ni galaw wa ma ta? Ndai gaw e, Mahte 11 gaw, hkalup sara Yawhan Yesu hte seng na san ai lam rai nga ai. San ai shaloi, Mehia nang rai sai i, nga hte seng na i, shaloi Yesu ndai lam hpe tsun nna, Mahte 11 kaw rawng ai hpe Yesu gaw htai dat ya, hkalup sara Yawhan hpawng kaw rawng taw hpe, daw kaba 11, kaji 3 kaw na, kaji 5 kaw na, myi kyaw ai ni myi mu lu ma ai, lagaw hten ai ni hkawm sa lu ma ai, manggang kap ai ni san hpra wa lu ma ai, na lahpang ai ni na lu ma ai, si mat ai ni sharawt la hkrum ma ai hte, matsan mayan ni a matu kabu gara shiga hkaw dan nga ai, ngai hta myit kataw ai lam n mu ai wa kadai mung a lu nga ai. Hkalup sara Yawhan shadu gaw amyu mi rai na, kalang lang, anhte hpung masha ni mung dai hpe e dum chye ra hku dai. Sara ni hpe mung, masha re ai majaw, nanhte ni kalang lang, nanhte hte nau n shai hku re hpe ma nanhte mu na re. Anhte maga mi hku anhte bai myit dat, myit dat yu shaloi gaw, dai hpe excuse galaw na matu n re, dai hpe sharai hkat na matu ngu she. Anhte kalang lang excuse galaw chye ai wa i. Shaloi gaw, kaja wa sa ra ai bungli ni gaw anhte grai hkra wa, shada nye shating hkat ga, shada sharum sharin hkat ga nga ai hku re ai. A majaw i ngang, ngai lai wa sai shaloi hkan mung galaw tsun ding ga na re ai. Masha gaw, Satan jawn ai ten nga ai, Karai jawn ai ten nga ai, ngu i, grai loi hku tsun ga ai. Langai sha nga, hkum jawn ngu tsun na wa grai yak. Hpa majaw nga, mungkan ga ntsa kaw wa nga taw re majaw, mungkan ga na mabyin lam ni gaw anhte kaw galoi mung du shang. Rai timung, langai sha, ngai mu mada shaloi gaw hpa baw i nga, dang lu ai daram, anhte gaw Satan jawn ai hpe e shayawm shagrit lu ram, shayawm shagrit ga, ngu ai. N jawn na re ngu tsun na matu grai yak ai. Ndai ga baw gaw ram yak ai. Rai timung, dai hpe anhte ni dum na matu, anhte Chyum laika gaw e, malawm ga anhte ni golden rule nga na galoi mung tsun ai ye. Mahte daw kaba 5 kaw na 7 lapran, i, dai hpe golden rule nga ra nga. Golden rule nga gaw manu mana ahkyak ai, i, hkan sa tara ngu ga, Madu Yesu Hkristu a hkan sa tara. Dai hpe chyum sara ni gaw golden rule nga tsun ma. Dai hpe ngai yu ai shaloi gaw, dai gaw, anhte marai langai marai hkum hte seng ai re. Kalang bai anhte tinang na dum nta du shaloi bai hti na n-gun la ga, i, sharai la ga. Anhte langai hkrai a, n hten n mat chye ai nli kaw e, sak hkrung ai, dai kaw npawt da ai ni a, gara hku sak hkrung ra ai, ngu hpe tsun ai daw rai nga ai. Rai timung, ngai ndai kaw langai bai mu ai gaw, Mahte daw kaba 10 gaw, English hku nga ngai gaw, holy rule bai ngu mi. Kalang lang anhte golden rule hte jahkring gaw, golden rule gaw marai langai hte seng ai ya, personal hte seng ai. Langai hkrai a asak hkrung lam hte seng di na tsun ai. I, Mahte daw kaba 5 kaw na 7 hti yang, dai gaw tinang hte, i, tinang gara hku sak hkrung ra ai, i, n hten n mat ai nli kaw sak hkrung ai ni a asak hkrung lam hpe e Yesu n tsun la yang, Mahte 10 gaw, ngai gaw holy rule ngu tsun ai shaloi gaw, holy nga wa i Karai Kasang a, i, mungdan hte seng ai rule. Maga ni hku tsun ga nga, nawku hpung a tara ngu na ngai tsun yu hku re. Ngai hti mat wa yu shaloi gaw, ndai gaw e, anhte mu na re. Nawku hpung langai a galaw sa wa, i, galaw sa wa ra ai, hkrum katup na lam, ndai gaw yawng hkra rawng ai. I, Mahte 10 hpe anhte tinang dum nta gaw anhte bai hti yu ga. Ngai langai mi hpe madi madun mayu hte re. Mahte 10 kaji 16 gaw, yu mu, jahpyawn ni a ka-ang de sagu hpe zawn, ngai nanhte hpe shangun dat made ai. Dai rai nna, nanhte gaw lahpu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi nga mu. Ndai ga shadawn langai mi, daw kaba 10 tup yawng re. Ndai gaw, Karai Kasang a mungdan gaw gap sa wa shaloi, sasana bungli galaw sa wa na, nawku hpung ni shagu, Ndai hpe, dai i myit dum da na anhte, hti matsing nna, aru yu nna, taw asak hkrung lam gaw anhte hkawm sa ra ai daw rai nga ai, ngu na mu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte sa nga sa pra ai mungkan gaw, shangut ai lam mung law law re ai, shinggyim masha ni a byin ai lam mung law law re ai. Anhte chye ai makau grup yin nna, rawt jat galu kaba wa ai lam ni gaw, dai ni anhte a npawt hkridun rai nga ai, n hten n mat chye ai nli tum hpe, jahten sharun kau na matu n-gun jaw ai daw ni grai law mat sai. Dai ni anhte kamsham ai, anhte hpung sha ni, dai ni nawku hpung a sa wa ai shawng lam a masa lam ni hpe, anhte myit mang sa wa shaloi, ndai daw ni, Yesu tsun ai daw ni hpe, anhte myit dum ra na re. Ahkyak dik ai gaw, nawku hpung ngu gawde gaw, n hten n mat ai, htani htana hte seng ai Madu Yesu Hkristu hta e, mungga hta e anhte nli tawn di na, dai hta tu kaba ai, gaw gap ai, nawku hpung ni re. Shinggyim masha philosophy, htunghking, ningli, bung ai, n bung ai, anhte grai kalang lang grai chye tsun ai nawku hpung hkan e, anhte wora kanu mungdan hkan e timung, nawku hpung kata kaw she, htunghking kamung ni grau ahkyak wa, mung masa kamung ni grau ahkyak wa, shinggyim nga pra lam ni grau ahkyak wa rai yang, n hten n mat chye ai nli kaw na zawn n rai wa sai. Anhte nawku hpung ni nan, dai n hten n mat chye ai nli hpe hten hkra galaw shakut ai, Satan a laknak lang hkam ai ni, anhte marai hkum sha tai n re sha, nawku hpung ni mung tai wa lu ai. Moi, hpung labau kaw e, nawku hpung ni hku na masha sat shamyit ai lam ni grai law sai. Satan wa a laknak hku na lang hkam mat wa ai ni law law nga ai. Dai ni anhte hpung sha ni, galoi mung anhte dinglik yu ga, langai hpe hku na, hten mat chye ai nli a ka-up ai lam kaw, tinang gaw lawm taw nga ai i? N hten n mat chye ai, htani htana hte seng ai nli kaw, tinang asak hkrung lam hpe gaw gap ai i? Nawku hpung ni hpe yu ai shaloi timung, ndai gaw hten mat chye ai ya anhte garu lang lang ngai pyi tsun hkra re i? Anhte KBC ni anhte hpa nga, dai title ni hpa ni hpe tsun di na, anhte a galaw lam ni gaw, oh, in the name of KBC hte masha ni hpe rai n kai galaw hkawm mat wa kaw na gaw, anhte gaw ngu mat sai. Gara hku na, anhte gaw hten hkra galaw mat wa, nli tum dai hpe hten hkra galaw ni rai sai. Dai ni nawku hpung hpe hten hkra galaw ai ningbaw ningla ni law law nga ai. Nawku hpung kata kaw sha, nawku hpung kata kaw na anhte hpung masha ni hten hkra, mungkan de pyi n du shi ra, Satan wa a salung sala tai na, tinang hkum tinang pyi n dum ai. Ya ndai chyum ninghkring ni, sinna ga na chyum ninghkring ni, shanhte sawk dinglun ai hku, anhte kaw kadai n nga. Tinang galaw ai awng dang shagu jaw dum ai, ndai gaw grai hkrit ra le. Galaw shagu awng dang wa yang, dai gaw hkrit ra sai. N awng dang yang, dai kabu hpa naw rai sai. Galaw shagu nau awng dang wa sai kaw na gaw, dai gaw Satan wa hte ram ram ni sai ga re. Galaw shagu she awng dang na nga gaw, Yesu galaw gaw, nnan hpang kaw na nang kalang ta awng dang taw sa na rai nga. Nambat langai, Yuda masha ni kaw sa ai dai ni pyi n hkap la, dai hte shawng manghkang byin, dai kaw na nang gaw hkang sai. Ngai ramma ni hpe galoi mung tsun ga, sumtsaw sumra ni hpa ni nga yang, sumtsaw ga tsun yang, hkyet sharung yu n lu ai nga e, nungjan gaw, yu nan n lu ai, tinang hkum tinang mung pat kaw wa yu nga gaw e, mala la nga na ngu sut jaw ai shaloi, la kasha wa grai myit kaji myit daw mat ai lam ni byin chye ai. Dai kabu u, chyeju dum u. Hpa majaw, Chyum laika masa hkrung yang gaw, grai n ju n dawng ai a htura maga de gaw tsawra ai sha nga sai. Dai n ju ginwa hte tsawra ai lam du wa sa na ra. Myit sha hkum shi yaw gaw, nnan sha naw hpang ai hte, dai tsawra alau nga hte gaw maja sanu, n ju na ten na matu mung naw ngam da sanu. Dai majaw Hkristan asak hkrung lam gaw, pyaw ai, ngawn ai, awng dang ai asak hkrung lam ngu ai, dinghta mungkan ga na amat jaw ai hpe manu shadan ai n re ai. Anhte English ga hku tsun ga nga, future oriented re anhte. Hkristan ni gaw present oriented n re ai. Ya ngu nga ndai gaw, htaw du wa na matu anhte shajin taw, galaw shatsup taw re. Nawku hpung a lit ni mung ndai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte galoi mung ndai lam ni hpe e, Myit mang nna, anhte langai hpe gaw, nawku hpung gaw, n hten n mat chye ai Hkristu a nli, mungga nli hta e gaw de da ai asak hkrung lam nawku hpung re, dai hku na anhte myit mang let, sa wa ga, shakut sa wa ga ngu na, mungga hte n-gun jaw mayu re, chyeju kaba sai.